Mah chungah kan van lakmi pawl cu timhlamhnak ngei bu tein Pathian biakinn i kan rat awk a biapitnak kong kha si. Tahchunhnak ah Kain le Abel te hna in khan kan van lak. Mah dih cun Nadab le Abihu te hna nih Pathian kha daithlang an biak ruangah an caah ṭihnunnak kong le cucun Ananias te hna nih Pathian an biak tikah ruat huaha loin tuaktan huaha loin Pathian an biak tikah ṭih a nunnak pawl kha kan hnulei zarh ah kan van zoh i tuchun ah khan mah kha kha van peh ta ka duh i biakinn chung i kan rat tikah hin Pathian he kan hnulei zong a tawite cu ka rak telh bal cang i biakinn chung kan rat tikah hin Pathian he kan umṭinak hmun a si caah kan khuaruah, kan khuasak, kan tintuk, kan lungput upat awk upat awk aa tlak ning tein Pathian kha a upatmi lungthin he kan um ṭhut ding si ti kha tuchun ah langhter khawh ka van i zuam lai. Mah thai ngan 18 pakul ah kan hmuhmi cu zeicahtiah ka min in pahnih pathum nan i pumh a si si ahcun kei zong nan sinah ka um ve tiah a ti. Atu minung tampi kan i pumh tikah kan sinah Pathian um ve hrimhrim kha fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak. Cucaah cun hi hmun ah kan ṭhut tikah hin Pathian pawng ah a ṭhumi kan si. Pathian kan kiang te a ṭhu ve ti kha philh lo awk a si. E cucaah cun kan lungput, kan khuaruah, kan khuasak, kan tintuk, maw kan cawl kan canghnak kha Pathian he kan umṭi ti lungput he raithawinak kan pek awkmi he Baibal cawnpiaknak a si. Efesa ngan 2 hlei kua 22 chungah tampi kan hmuhmi cu Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi inn ah ser nan si cang a ti. Kan i pumh tikah hin Pathian he a thlarau in umṭimi, um hnawhmi hrimhrim kha Khrihfa cu kan si cang caah Pathian thlarau he khua kan sa timi kha philh lo a hau. Tute kan hong i pumh tikah hin Pathian kan biak tikah hin khoika hmun i kan biak zongah Pathian thlarau he kan umṭi ti kha philh lo buin a biami lungthin kha a ngeitu kan si a hau. Biakinn kan hon tikah hin kan tuahmi cheukhat he biaknak he Pathian nih a cohlanmi biaknak he aa tlakmi tampi um nain cheukhat hi Pathian he aa tlak lomi biaknak, cohlan lomi biaknak, lungput, raithawinak tampi kan tuahmi lak hi a rak i tel ti kha kan hmuh lengmangmi a si. Cucaah cun Pathian kan biak tikah hin kanmah lawng kan biak siseh, a hleice tein biakinn chung i kan hong i pumh hrimhrim ah hin cun kan lungthin hi timlam taktak, upatnak lungthin taktak he kan hon dingmi hi a biapi tuk. Hawi nih an kan sawm ruangah pumh lo cu ṭha lo ti ruangah si loin kan hong ṭhut tik hrimhrim ah hin biak awk a tlakmi Pathian hmai ka ṭhu, amah kan ṭhu dir ṭi ti philh lo a hau. Hebrew ngan 2 hlei 1 hlei 2 ah kan hmuhmi cu amah nih Pathian kha amah nih Pathian ka unau hna sinah na kong cu ka chim lai, aa pummi an dihlak hmaiah nangmah cu kaan thangṭhat lai ti bang khan a si. A tawinak in cun Jesuh Khrih nih hin a kan tlanh caah hin hi Hebrew nih a chimmi cu Pathian nih Jesuh nih ka unau ti kha Pathian hmai ah kan zahpi ti lo. Cucaah cun aa pummi hna hmai zongah hin an dihlak hmai ah hin nangmah cu kaan thangṭhat lai ti bantuk tein khan Pathian ah unau taktak Jesuh Khrih thawngin kanmah le kanmah unau kan si lawng si loin Khrih hrimhrim he khan unau kan si i Pathian unau, Pathian fale kan si caah hika hi Bawipa pehtlaih awk kan hon tikah hin Pathian unau hna Khrih ah pumkhat sinak lungthin taktak he Bawipa he pehtlaih a duhmi thinlung kha kan ngeih ding a biapi tuk. Khrih thawngin Jesuh he aa khat tein Pathian hmai ah a chuak ngammi kan si cang i Khrih he unau kan si caah khan Pathian hi thangṭhat awk aa tlak ning tein kan thangṭhat dingmi kha a biapi tuk. Rom 19 Rom 15 5 hlei 1 ah kan hmuhmi cu Jentail mi hna lak hmanh ah nangmah cu kaan lawmh lai i na min cu hla in ka thangṭhat lai a ti bantuk le Jentail mi hna Pathian thimmi miphun he cun i lawm u a ti bantuk le Bawipa cu thangṭhat u, Jentail mi vialte, mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat u a ti bang khan a si a ti. A tawinak in ka van ka van ka van sum a si si ahcun Pathian hi Jentail mi hna ca Pathian a rak si lo i Khrih Judah nih khan an kan rak kan sianh lo i kan nih cu Khrihfa sinak nawl kan rak ngei lo tawinak in cun. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawng kan nih cu a Jentail mi lila zong kha Judah mi bantukin Pathian fa sinak nawl kha Khrih thawng kan neih caah kannih nih a hlei khun in Gentile mi hna nih hin Jesuh Khrih thawng in hin upat awk a tlakmi Pathian kan biakmi hi upatnak taktak kan rak pek dingmi a si zia kha tawi tete in one point out ka duh. Bible cu hlun chungah Pathian an biak tikah hin ralrinnak le ṭihzahnak taktak he an rak biak tawn ti kha tawi tein ka van chim lengmang mi kha si. Exodus 28 31 hrawnghrang nan rel si ahcun Pathian an biak tikah hin zeitluk in dah Kawl holh in cun ciah ciah na na tein Bawipa he an biak, thinlung thlarau zong zeitin dah timhlamhnak an neih ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Cu ve bantukin Peter kuat khat dal hnih cang ah kan hmuhmi cu nanmah zong kha a ti, nanmah mipum hrimhrim hi lungnung bantukin ra u law thlarau biakinn saknak caah cun i hmang tuah u a ti. Pathian kan biakmi kan mipum hrimhrim hi thlarau biakinn saknak ding ca khan i hmang tuah u a ti. Cuka ahcun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlan awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Cohlan awk tlakmi thlarau, thinlung thlarau lungput he khan Jesuh sinah biakinn ah kan rak chuah dingmi he biapi tuk. Verse cang kuanak ah timi cu sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun nan si, kan theih lengmang mi si ca kan nolh ti lai lo. Pathian nih khuaruahhar tuahmi thil thanh awkah nannih cu thimmi nan si. Pathian kan biak tikah Pathian hi sunparnak a co tawn. Lungthin tak in Pathian kan bochan tikah kan nunnak khan Bawipa nih thil khuaruahhar a tawn i sunparnak a co chin tawn. Cucaah cun kha vialte kha van fonh si ahcun Pathian kan biak kan timi a hleice tein biakinn chungah kan hong chuah tikah hin kan sin te ah Pathian a ṭhu ve i hi Pathian he pehtlaihnak nawl kan ngeih zong hi Khrih thawngin a si ti kha lunglawmhnak thinlung taktak he biakinn chungah hong chuak dingmi zumtu kan si kha fiang tein kan hmuh khawh. Cohlan awk aa tlakmi ṭihzah upatnak he biakinn chungah kan hong chuah i Pathian ṭihzahnak taktak he kan biak ding hi Baibal cawnpiaknak a si. Phungchimtu ngan panga a hme pakhat in pasarih kha sau lai caah a pakhatnak te lawng ka van chim si ahcun biaknak inn na kal ah hin i ralring. Biaknak inn kan hon tik hin i ralring, daithlang pin hong hlah. Maw a van pehmi pawl cu bia na chim tik zong ah i ralring ti. Na biachimmi cu na let kho ti lai lo ti. Biakinn chungah bia nan chim tikah, khua nan ruah tikah i ralring u. Nan duh paoh i chim hri hrawk hlah u. Na palh sualmi kha na let kho ti lai lo. Pathian kha let dingmi bia he va thangṭhat dingmi si lo ee. Cucaah cun bia kan chim tik zongah kan thangṭhat tikah ralring tein um ding kha hi phungchimtu nih a kan cawnpiakmi si. Baibal cahlun chungah Nehemiah a ngan pariat hme pakhat 12 kan hmuhmi cu Ezra le Israel nih Pathian an biak ti kha a si. Jerusalem vampang rawk mi pi kha an von ser dih tikah Israel miphun nih kha an lawm tuk i Ezra kha rak ra law nawlbia rak kan relpi ko, lunglawmhnak raithawinak kan tuah lai i Pathian kan bia lai ti an auh. Cu tikah Ezra nih cun phungbia a rel lai ah khoika dah a um kan ti si ahcun mi vialte nih an hmuh khawhnak dirhmun a san deuhnak ah khan a kai i a ti. A san deuhnak khai i Bible ca cu a van kau i a dir. Ezra nih Bawipa cu a thangṭhat. Bible ca kha a kau sawh lo. Bawipa kha a thangṭhat. Mah dih hnu ahcun Ezra nih Bible a kau Pathian a thangṭhat ahcun mi vialte nih an kut an thlir i Amen an ti a ti. Mah Ezra nih a relmi kha mi vialte nih an fian khawh nakhnga ding caah Levi mi a dangmi pawl nih khan pakhat cio kha an rak hrilhfiah hna i cu tikah Pathian an hong biaknak thawngin khan Pathian hodah a si taktak ti kha fiang tein an hngalh. Cucaah cun biakinn kan hong chuah tikah hin Bible kan rel tik zongah kan pastor pa nih a kan tuahpi tawnmi a ṭha ngaimi cu Bible ca hi upatnak he Bible ca kan dirhmun kan rel lai ti tawnmi he ruah lengmang tikah khin kei zong ka duh ngaimi si. Cucaah hi Pathian bia hi upat awk tlakmi si. Nanmah kanmah ca nunnak a pekmi pa Khrih kong kha ṭialnak hmun kha kan hon rel tikah cun upat bu tein rel ding le chim ding hrimhrim a si ti kha hmuh khawh a si. Jesuh nih kan caah kau chinchin in lam awnnak hi Hebru ngan pahra a hme hlei kua hlei 22 chungah kan hmuh. Cucaah ku le ka nau hna Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl nan ngei cang. A hlan ah cu hi bantuk biakinn chungah nanmah kanmah misual pawl luh khawh si lo cu. Thim bakmi a thiangmi pa lawng luh khawh rak si. A thih sual hmanh ah khan ahohmanh nih a ruak kha kan la kho lai lo tiin phan nih an kan cawnpiaknak ah a ngal le hri in ṭem hna i an lut amah tein chuah ti lo si a thi cang hi ta ti theih si kaw an dawh cu. A ruang cu hmun thiang timi hi misual luh khawh rak si lo. Cu tikah nanmah kanmah Jesuh Khrih thawngin a biakinn thiang chungah kan hong luh i direct in Bawipa he pehtlaihnak nawl kan ngeih cu Pathian dawtnak a si caah kan i pumh tikah hin i lawmh tuk ding si. Aw Jesuh, nangmah thawngin pei a lianngan bikmi Pathian hi direct in pehtlaihnak nawl ka ngeih ve hi tiah lunglawm taktak upat taktak in Pathian hi kan rak biak awk hrimhrim a si. A thiangmi le thiantermi thil hna hi kan duh paoh in kan tawlrel dingmi a rak si lo ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Hebru pahra dal 20 le dal riat ah timi cu nawlbia zual lomi cu tette pahnih chimnak in a sual tiah hmuh a si ahcun te zaangfahnak um lo um loin thah an si. E tawinak in cun khatiin Moses nawlbia a zul lomi hmanh kha thah an si ahcun a ti. Pathian Fapa zei i rel lomi cu zeitindah tuah an si lai? Sualnak in thiantu Pathian biakamnak thisen zei hi a rel lomi cu zeitindah tuah a si lai? Vel a ngeimi thlarau a nihsawhtu cu zeitindah tuah a si lai? A inn laimi dantatnak cu zeitluk in dah a ngan chinchin lai? Ruat ko hmanh. Cucaah cun Moses nawlbia hmanh kha kan buar sual si ahcun dantat nan si tikah ti thisen in Jesuh Khrih nih a kan khamhnak le a kan khamhtu pa kha zei rel loin kan um si si ahcun zeitluk in dah kan ca ṭih a nun ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cu cu Pathian biak awkah biakinn chungah kan hong chuah tikah hin kha lungthin vialte Khrih hi biak awk a tlaknak thinlung, upat awk a tlaknak lungput vialte ka pawngte dawh ṭhut ve timi lungthin tak he khan biakinn chungah Bawipa kan hong biak dingmi hi Cathiang cawnpiaknak a si. Pathian bia zei rel lo le bia duh loin um hi a poimi a si kha fiang tein kan hmuh khawh. Hebru ngan 12, 16, 17 ah kan hmuhmi cu nan hngalh bantukin a hnu ahcun a pa thluachuah kha hmuh ṭhan duh hmanh sehlaw hmu ṭhan kho ti lai lo. Mitthli tla in ṭah hnawh len hmanh sehlaw a hmu ṭhan kho ti lai lo. Cucaah cun nan nunnak lamthluan hin ralrin tein khua sau law Bawipa hi palh sual lo ding tein bia u a ti. Pathian biaknak ah hin daithlan a ngah hrimhrim lo ti kha kan fian khawh. Biafunnak ah van ka chim ka duhmi cu kan hnu lei zarhta le tu zarhta ah khan hmunkhat te ka fun lai i cohlan awk tlakmi biaknak cu khuazei in dah aa thawk kan ti si ahcun na thinlung in aa thawkmi si. Na lung chungin zei set he dah Bawipa biak awkah na hon i thawh? Zei ruangah dah na biak? Zei ruangah dah biakinn na hong chuah ve? Zei ruang dah Bible ca na rel? Kha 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 na thinlung chung a chuakmi kha cohlan awk a tlak ma tlak lo ti kha kan biaknak a biapi bikmi si. Na pum ka pum a hong chuah hi cu cohlan awk a tlakmi si lo. Na thinlung kha cohlan awk tlakmi a si. Cucaah cun thinlung nih zei bantuk caan paoh ah, zei bantuk hmun kip ah Pathian cung lawngah hram a thlak tikah maw Pathian biak hram a thawk tawn. Kan thinlung nih Pathian lawng kha focus a tuah lo ahcun thil dang a biak lengmang ko. Mah caah cun kan thinlung nih Pathian a biak taktak tik lawngah khan Bawipa kha a bawi tawn. Cucaah cun kan pumpi lawng hong chuah lengmang i thil dang kha kan thinlung a biak peng ko si si ahcun cu biaknak cu cohlan a tlawk lomi raithawinak si. Cu biaknak cu cu i pumhnak cu pakpalawng pumhnak sawsawh a si. Cu no na hong chuah ka hong chuah hi Bawipa nih biapi a chiahmi si lo. Biak awk a tlak ti na theihmi tu nih hi biakinn ah hon kan hruaimi kha biak awk a tlak cohlan awk tlakmi biaknak cu a si. Cuticun thinlung in Pathian kha a hon focus cangmi nun ah zeidah chuak kan ti si ahcun pakhatnak ah thlacam nun an ngei colh. Lamkaltu 12 panga. Cucaah Peter cu thong chungah khan an chiah ko. Asinain Khrihfabu chungmi hna nih cun a caah khan thla fakpi in an cam. Pathian hi thinlung in biak lo na thlacam fawi te lo. Cam duhnak nun zong a ra lo, a herh le herh lo zong aa thei lo. Rawl ei lai le ih lai tu cu cam lo awk ṭha lo Laimi nih cun mu. Zecaah a luat in kan zah tuk cang cu. Farrawn pa nih ya ar khi tiah a khuan tikah khin a hngawng khi a kualh hnga tiah ti in ti a hawipa nih a bai hat tuk le si ko hme cu ti in ti. Thlacam zong hi a bai hat in caan caan ahcun te ei lai ih lai cu kan bai hat i cam kan philh sual hmanh ah khan kan, kan pum nih automatic in a zah cu mah kha kan van ti ta i e thlacam hi maw kan thinlung thinlung in Bawipa a biatu hna nun ahcun bai hat si ti lo thlacam nun bakhar ah cun thong an tlak lio zong ah thla an cam kho food stamp an ngah lo zong an i lawm ṭhiamṭhiam an zai lo rian an phuak hna zong an phun zai lo an i lawm ṭhiamṭhiam thla an cam kho cucu Bawipa a focus mi thinlung an chuakmi si sau lai ca pahnihnak thinlung tak in Bawipa a biami hna cohlan awk tlak biaknak taktak Bawipa a pemi hna cu thangṭhatnak hlasak an duh tuk Kolos a ngan pathum a hme 16 Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. E, kei cu solfa ka thiam lo cu. Maw? Ka sak ding silo praise and worship ka thiam mi lo tiah lartu dir ding kan rak si lem lo. Na aw a ṭhat le solfa na thiam le thiam lo kha Pathian nih an halmi si lo cu. Zeitluk in dah na thlarau hi Bawipa cungah aa lawmh ti kha si. E thlarau kha Bawipa cungah lawmh nun na neimi kha hla sa vialte sawm nawn hau lo cu automatic bak in an sak cu. Cucaah cun cohlan awk tlakmi biatu hna cu an nun ah thangṭhat hlasak nun an duh. Pathumnak, an thinlung takin an sining lika kha Bawipa an pek tikah pathumnak ah cun cohlan awk tlak taktak in Bawipa a biatu hna nun ah cun pekchanhnak nun an nei. Bawipa an pek cang caah khan thil dang vialte Bawipa va pek kha a har an ruat ti lo. Zeicah anmah nun hmanh cu pei Pathian an pek cang cu. Cucaah cu an sui ngun an chawva cheuhra cheukhat va thawh kha an ca thilri si ti lo. Cun cheuhra cheukhat thawh u ti si loin cheuhra cheukhat thawh bei hmanh thei rih lomi zumtu cu zumhnak kan bau tinak si ko cu. Ahohmanh zong na han thawhmi zong kha an theimi si lo. Bawipa le nangmah nan i ceihmi bak kha si ko. Cucaah cun Pathian thinlung tak in a focus mi hna nun ah cun anmah kha Pathian sin an i pek hmasat cang caah thawhlawm thawh ah an fel tawinak in cun sau lai. Pathian philh lonak taktak in Bawipa zanriah an hmang. Atu i ralrin haumi cu voikhat zong a fak nawn deng ka chim cang e. Bawipa zanriah hman te hna hi mino pawl nih zeidah si chuah caan hei ti bantuk maw a hmangtu hna zong nih ṭin lai i ngaih bu in maw van keu e kan pastor pa nih a kau dan a kan chimh hlan zong ah khan rak keu cia ka hi din cia ka hmang cu. Upat awk taktak he oh ka caah pei Jesuh Khrih nih a thletmi thi si hi timi lungput he Bawipa zan rian hmang sau lai. Cucaah cun kan i tonnak biakinn he thiangmi si lo. Hi kan biakinn pi hi cu hmaizarh he zuar u si law night club zong an hman men ko lai. Kan biakinn hi a thiangmi si lo nain a chung i kan tuahmi vialte dawh thiangmi si cu. Cucaah cun hi biakinn chungah hin daithlang pin um kha ngah lo. Lungthin tak he Bawipa biak kha a hau. Cu tikah ṭihzah upatnak taktak le timhlamhnak ngei tein Bawipa kan biak khawh lai i cu thinlung le chuakmi biaknak cu Bawipa nih a cohlan taktakmi biaknak a si. Thinlung thlarau taksa timhlamh bu tein Pathian hi hodah a si ti kha fiang tein hngal bu tein biakinn in kan hong chuah dingmi le raithawinak kan tuahmi hi cohlan awk a tlakmi biaknak taktak si ti kha tuchun ah van thar chuah ka duh i ṭha bik in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.